Sì Stai incastrato Mi Adesso non l'alliamo più Vai Diego, vai Diego Ah se mi dici così, caos Anzi che mi sono ancora capottato Cazzo male Stai incastrato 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 5 6 7 7 7 8 8 9 10 10 11 11 12 12 13 14 15 15 16 16 16 16 16 16 16 17 16 16 16 17 17 18 19 19 20 21 22 22 22 22 22 22 22 23